Be fyddwch chi'n gwneud nos sadwrn yma ar 8:20 Fawrth? Dwi'n gobeithio, fel fi, byddwch chi'n troi'r goleuadau mas yn eich cartref am un awr, achos awr ddaear yw dydd sadwrn yma. Mae WWF yn gofyn I ni ddangos ein cefnogaeth I ymladd newid hinsawdd. Mae'n bwysicach nag erioed eleni, achos bod cynhadledd yn Paris diwedd y flwyddyn I drafod hyn. Ac mae mudiadau ac adeiladau a draws Cymru yn cymryd rhan. Felly gobeithio lle bynnag fyddwch chi'n mynd, fyddwch chi'n gweld adeiladau tywyll. Mae nhw wedi gofyn I ni hefyd cael cynio gyda canhwyllau am yr awr nos sadwrn ac anfon lluniau mewn ar Twitter a Facebook I ddangos yn cefnogaeth. Dwi yn gobeithio byddwch chi yn y tywyllwch nos sadwrn byddai I yn sicr.